Bermain di bawah hujan. Luna dan Nina sedang berada di ruang tamu. Mereka mengintip dari jendela, memperhatikan keadaan luar rumah yang sedang hujan. Nina, lihat, di luar sana hujan turun dengan deras. Iya Luna, hujannya sangat deras. Oh iya, apakah kamu suka bermain hujan Luna? Aku suka Nina, seru sekali bermain hujan. Bisa lari-lari dan ciprat-cipratan air. Luna dan Nina terus mengobrol tentang hujan sambil membayangkan bermain di bawah air hujan. Bermain hujan memang menyenangkan. Payung bisa melindungi kita dari hujan. Tapi kalau bermain hujan, lebih baik lagi kita pakai jas hujan dan sepatu karet agar tubuh tetap hangat dan tidak basah kuyup. Betul sekali Nina, tapi ingat, jangan bermain terlalu lama, dan setelah bermain hujan, kita harus segera mandi dengan air hangat dan mengganti baju kering supaya tidak kedinginan. Luna, bagaimana kalau kita keluar dan bermain di bawah hujan? Ide bagus Nina, ayo kita main. Luna dan Nina memakai jas hujan dan membawa payung mereka lalu bermain di bawah guyuran air hujan dengan sangat gembira. Mereka menari dan melompati kubangan air. Nina, bermain di bawah hujan ternyata sangat menyenangkan ya. Benar sekali Luna, ayo kita lanjut bermain. Setelah lelah bermain, Luna dan Nina memutuskan untuk kembali ke dalam dan membersihkan diri mereka. Wah, sangat menyenangkan ya Nina. Iya Luna, sekarang kita harus segera mandi dengan air hangat dan mengganti baju kering supaya tidak kedinginan. Setelah selesai, Luna dan Nina memutuskan untuk membuat susu coklat hangat agar mereka tidak kedinginan. Wah, susu hangat ini membuat tubuhku merasa lebih baik. Iya Luna, susu hangat ini akan membantu tubuh kita merasa hangat dan tidak akan sakit. Princess Shiva, apakah kamu suka bermain hujan? Suka. Shiva suka bermain hujan. Terima kasih sudah menemaniku dan Nina. Bermain hujan bisa menyenangkan kalau dilakukan dengan cara yang aman. Yang penting, ingat selalu aturan-aturan yang sudah kita bahas tadi ya. Sampai jumpa di petualangan berikutnya. Sampai jumpa.